Шупашкар 550 ҫул тултарнине халалласа чечексемпе «Пирӗн хула кулать» конкурс ирттереҫҫӗ. Унта хутшӑнса тӗрлӗ пӗрлешӳпе организаци хӑйсен лаптӑкӗсене илемлетеҫҫӗ. Уйрӑмах ача сачӗсем хастар. Вӗсенчен пӗри Шупашкарти виҫҫӗмӗш учреждени. Унта конкурса тӗплӗ хатӗрленнӗ. Конкурса ку ача сачӗ ахальтен мар хутшӑнать. Кунта юлашки вӑхӑтра пысӑк улшӑнусем пулса иртнӗ. Картишӗнче «Эпӗ Шупашкара юрататӑп» тата кимӗ, арт-объектсем вырнаҫтарнӑ. Вӗсем ачасемпе воспитательсене, ашшӗ-амӑшне савӑк кӑмӑл парнелеҫҫӗ, пур ҫӗрте те чечексем ешереҫҫӗ. Ачасен ашшӗ-амӑшӗсемпе пӗрле пирӗн хуламӑр 550 ҫул тултарнӑ тӗлне ҫакӑн пек хитре ладья туса хума шутларӑмӑр. Ку шухӑш пурне те килӗшрӗ. Ҫакӑн пек хитре чечексем ачасен кӑмӑлне ҫӗклет, илемлӗхе курма вӗрентет. Шӑпах ҫак кимме хута янине халалласа садикре чечек балӗ ирттерчӗҫ. Ачасем ашшӗ-амӑшӗ ҫӗленӗ хитре тумсене кӑтартрӗҫ. Чечек вальсӗ конкурса хутшӑнчӗҫ. Чи пултаруллисене грамотӑсем парса хавхалантарчӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах хӗрачасем клумбӑна пуянлатрӗҫ, воспитательсем пулӑшнипе тӗрлӗ чечек лартрӗҫ. Арҫын ачасем ваза тума хӑнӑхрӗҫ, хӑйсемех сӑрласа илемлетрӗҫ. Пурте уявра чунран савӑнчӗҫ. Аслисем те, пӗчӗккисем те хула хитреленсе пынине палӑртрӗҫ. 550 ҫул ячӗпе хула администрацийӗ пире валли тӗрлӗ илемлӗ объектсем хатӗрленӗ. Парксенче тӗрлӗ клумбӑсем хатӗрленӗ. Ҫав клумбӑсене курма эпир час-часах ачасемпе ҫӳретпӗр. Амазони паркне ҫӳретпӗр, Атӑл хӗрне анатпӑр. Ачасем питӗ юратаҫҫӗ ҫак экскурсисене. Кӑҫал конкурса ҫичӗ номинаципе ирттереҫҫӗ. Унта 80 учреждени хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Заявкӑсене утӑ уйӑхӗн 20-мӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Чи лайӑххисене суйлассипе Уҫӑ хула порталта сасӑлав йӗркелеҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш ача сачӗ тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнма пултарни куҫкӗрет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Семен Антонов.